pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Croeso i sesiwn rhif 1 o'r Gwersi Ukulele gyda fi, Gwneud. Reit ia, felly gobeithio bod chi wedi gweld cyflwyniad dwi wedi rhoi i fyny ar yn YouTube channel fi. Felly mae hwnna'n dangos chi sut i setio fyny'r ukulele, lle rydw i sbotia yma i gyd, fyddwch chi angen ar gyfer y daith yma, da ni'n mynd arni hi, efo'r ukulele yma. Ac just cwpl o bwyntiau bach eraill ella ddaeth yn handi chi, sef sut i diwnio'r ukulele, sut i wneud hynna llall ag arall. Okay? Felly mae hwnna i fyny yn barod. Felly heddiw yma, beth da ni'n mynd i ddysgu? Da ni'n mynd i ddysgu 3 peth, okay? Mo gobeithio, gan i ddysgu fo hefo'n gilydd. Felly, un peth, byddwn ni'n dysgu sydd i afal ar yr ukulele, sydd yn eitha hanfodol, really. Hefyd, da ni'n mynd i ddysgu strymio, sy'n mynd strymio. Bydd rhan fwyaf o chi yn strymio efo'r llaw dde yma. Helo. Os fy'n yr ei llaw chwith, byddwch chi'n mynd y ffordd arall, okay? Ond yna ddim problem. Ac hefyd, olaf, da ni'n ddefnyddio y lliwiau yma wedyn i greu cordiau gwahanol, okay? Felly, yna 4 lliw, ond mae gen ni'r gwyrdd, mae gen ni'r melyn, mae gen ni'r coch, a mae gen ni'r glas hefyd, okay? Felly, gobeithio o fewn 10 munud, 4 awr, byddwn ni'n gallu chwarae 4 cod. Da chi'n coelio mi? Ia, dwi'n siŵr. Mae gen i fi ffydd yn chi, okay, bobl Cymru. OK, greit. Felly, gafal yr ukulele, okay? Dwi'n gael rhai plant gafal oedd hyn. Oedd hynna. Na. Dwi'n deud nhw, dim y baba ni Iesu, di, okay? Di o ddim y baba ni Iesu o gwbl. Da ni'n gafal yna fo, fel hyn, okay? Mi o digon ysgafn, felly cefn yr ukulele, tapiwch y cefn. Mae'n licio cael ei tapio. Mae'n eitha babi bach, dyn ni'n gwybod. Helo. O hwnna yn mynd yn ymyl o bol dda hyn, okay? Iawn, so fydwch chi'n neud oedd hynna. Idrod, os da chi'ch bach yn ddiog, fydwch chi bwyso fo ar top o goes i fi. Unrhyw ffordd. Dwi yn cio gafel fod hynna, dyn ni'n gwir. Mae'n digon ysgafn, okay? OK, mae hynna i gyd yn glir a gret. Felly, llaw chwith yma, okay? Gnewch hynna. Da chi'n gallu neud hynna? Dwi'n gallu neud hynna? OK. Dwi'n gallu neud hynna llaw yna. Ta waith. Da chi'n gweld cynnwys siap yna? Ie, gnewch hynna i fi adra. Ie, cool. OK. Felly, yn fama, da ni'n mynd i bwyso rhwng pen a gwdd yr ukulele yn fama. Okay? Da chi'n gweld hynna? Ie, ddod yn nes atach chi. Okay, da chi'n gweld hynna? Mae hwn yn eitha pwysig, okay? Dda hynna. Felly mae'r bawd wastad yn dod i fyny, a bawd y fama fydd y bawd ar gael wedyn i chwarae y noda. Dda hynna, okay? Heb y mistakes, gwirion. Okay. Paidwch yn gwneud hynna, please. Na. Dros the top, okay? Hwna di ffordd cywir. A wedyn, hefo'r llaw yma, fyddwn ni yn strymio wedyn, okay? Felly, gafwch baw chi. Wiglo'r bawd, please. Cool. Gael bysel chi. Ydych chi helo? Helo, mam. Helo. OK, felly, gewch chi strymio efo'r bawd. Dwi'n meddwl hwnna di peth cyntaf a gorau i wneud, okay? Efo'r bawd. Felly, da ni isio strymio dros y 4 tant, okay? Iawn? Sy'n rhaid chi wacio fo, byddwch yn neis efo'r ukulele, okay? Mae gen i'n ukulele deimladau hefyd, okay? Byddwch yn mynd... Na, come on. Okay? Felly, da ni eisiau mynd â hyn. Da chi'n gweld sut i'n gwneud? Ie? Felly, dwi eisiau clywed y 4 tant. Y 4 tant. Y G, C, E ag A. Okay? So, gan i'n marfer hynna? OK, mae'n swnio'n eitha da. Dwi'n clywed rai na chi chwarae yn barod adra. Felly, llongyfarchiadau, mae hwnna y cod cyntaf i chwarae. Mae hwnna yn dechnegol yn A minor 6. OK? Mae'n swnio'n neis, dydy? OK, felly, ar ôl gallu gwneud hynna, llwyddo hynna, be da ni eisiau trwy wneud ydy strymio y ukulele yr un amser, OK? So, efo'n gilydd. Felly, gan o'r gymaint hwnna chi adra, yn chwarae fo, da ni eisiau trwy wneud o erbyn ar efo'n gilydd. Yn ytrach na jyst mynd... OK, mor gyflym da chi'n gallu, neu mor galad da chi'n gallu. Da ni'n eisiau gwneud hynna, da ni'n eisiau gwneud o hefo'n gilydd. Felly, da
Ydych chi'n clywed fi'n tapio'n rhoed yma, oce? Felly, nawn ni drio cyfri i bedwar, oce? Felly, 1, 2, 3, 4. Hefo fi. 1, 2, 3. Dwi'n mynd clywed chi. 1, 2, 3. Oce, ar ôl tro yma, da ni'n mynd i strymio hefo'n gilydd. Oce, ar ôl pedwar. 1, 2, 3, a. 2, 3, a. 1, 2, 3, a. 1, 2, 3, a. Stop! Gret. Gawn ni drio hwnna unwaith eto, oce? Da iawn, swn di dda. Dwi'n teimlo'r vibes, oce? Drio hwnna unwaith eto, oce? Ar ôl bedwar pawb. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, a. 1, 2, 3, a. 1, 2, 3, a. Stop. Lovely, da iawn pawb. Reit, acordion, oce? Felly, da eisiau trymyn trwy hyn yn eitha cyflym. Gan bod chi'n ei mor dda. Da ni'n di gychwyn ar yr un gwyrdd, oce? Da chi'n gweld lle dwi wedi rhoi yn gwyrdd? Oce? Copiwch fi, gwnewch yr un peth, oce? Gwyrdd, oce? Pa liw di hoff lliw chi, tybed? Coch di fi, ta faith. Sgwennwch at fi, gadwch chi wybod be di hoff liw chi, oce? Reita, gwyrdd. Felly, mae hwn dechnegol chord C di hwn. So, chi'n chwarae C ar y piano, fysa fo fod i swndio dda hyn. Felly, ffordd rydyn ni'n chwarae hwn ydy iwsiwch top y bysedd, oce? Top y bysedd. A di da ni blygu hwn reit rown a pwyso i lawr ar y gwyrdd, oce? Felly, mae'r gwyrdd ar y string gwylod, fel dwi'n licio gael yno, trydydd ffret i fyny. Oce, so da chi'n mynd i gael amser i roed y stickers eto, oce? Iawn? So, paidwch yn chwarae fatha hynna. Fatha hyn, oce? Fatha hynna. Efo'r bawd yn dod drosol. Felly, da ni'n cael y sŵn yma. Oce, triwch efi. Dim yn ffol. Da iawn pawb. Pobl y gogledd. Y de. Dwyrain. A'r gorllewin. Oce, bryl. Oce, felly, hefo'n gilydd wan, da ni'n mynd i strymio efo llaw dde yma. A da ni'n mynd i chwarae yr un gwyrdd yma, oce? Pawb yn barod? 1, 2, 3, a! 2, 3, a! Stop! Yay! Cool! Da iawn chi, fi'n gwrs yna'n bryl. Triwch eto fan, oce? A dwi'n mynd i chwarae rhywbeth bach rownd hynna, oce? Dwi'n mynd i jamio. A da chi'n mynd i chwarae ar hwnna, oce? Ar ôl pedwar. 1, 2, 3, a! 1, 2, 3, a, stop. Oce, hyfryd. Hwna di cod cyntaf chi. Wel, ail yn dechnegol, cos dwi'n mynd i wneud A-6 na, ond ta waith, na i ddim beidio fod rhy glyfar, oce? Felly, hwnna di'r un cyntaf o'r sticeri bach mae gennym ni. Reit, yr ail cod, oce? Eto, mae hwn yn hawdd. Un bys da ni ddefnyddio. Tro ma, da ni'n defnyddio y bys canol, oce? So, rhowch y llaw yn yna a wiglwch y bys canol i fi. Yo. Oce. Felly, mae hwn yn handi i roi ar yr spotyn bach melyn. Felly, da chi'n angen hwnna ddim mwy. Da ni wedi gwneud y si na. Da ni'n angen hwnna. Geith hwnna ddod i ffwrdd a fyddwn ni roi y bys ar yr un melyn, oce? Ella gawn ni graphics bach ar fama yn deud, melyn, neu rhywbeth. Oce, felly, yn dechnegol, y cod yna di A minor, oce? Just hwnna. Oce, da chi'n gweld fi? Sut yw'n chwarae fa? Oce, so yr un cyntaf yn fanna. Yr ail yn fanna, oce? Oce, ar ôl pedwar, dwi eisiau tri'r un melyn efo chi, oce? 1, 2, 3, a! 2, 3, 4, yn ôl i'r gwyrdd, pawb gwyrdd! 2, 3, 4 i'r melyn! Yes, da iawn pawb gyfrif! Swnio'n bryl! A darfod ar y gwyrdd! Ogi!
Oce, bril. 2 cod, oce? Fel dwi'n dweud, da ni'n drio 4 efo yma, oce? Mae hwn rhyw crash course bach sydyn da ni'n di roed, oce? Y drydydd ydy'r coch, oce? Llifau coch yma, spot bach coch yma. Da ni'n di ddefnyddio'r peace sign. Peace sign, man. I wneud hwn, oce? Felly, os o gennych chi yr bys canol ar y melyn am yna, doedd? Gyna. Unig beth da chi'n neud yr un coch yma ydy adio bys 1 ar y sbotyn bach coch arall. Mae yna 2 sbotyn coch, felly mae hynna'n meddwl 2 fys, oce? Oce, waw! So mae hwnna roed cod bach hapus i ni. Helo, dych chi'n iawn. Cod bach hapus o'r F, oce? Felly sa'r A minor yn fama, yr melyn yma nesa. Sa'r coch yma. Melyn, coch, melyn, coch, melyn, coch, melyn, coch. Gan ni trio'r coch efo'n gilydd, please. Ar ôl 4. 1, 2, 3, a coch. 2, 3, 4, yn ôl i'r gwyrdd. Pawb, gwyrdd. 2, 3, 4 i'r melyn. 2, 3, 4 bys 1 i lawr i wneud y coch. Paidwch â poeni os dwi'n swnio yn chydig bach yn dodgy. Diolch o, check in. Da chi'n cael sŵn ohono fo. Yn ôl i'r gwyrdd. Na ni, oce, 3 cod o fyna. Da chi'n neud yn rhagorol, rhaid fi ddeud, oce? Reit, a bob un o'r sesiwn yma da ni'n mynd i wneud hefyd. Da ni'n mynd i gael ffaith bach ddiddorol hefyd, oce? Gewch chi yr effeithiau at fi hefyd. Dwi'n rili licio ffeithiau. Ond y ffaith yma, ffaith cyntaf dwi'n mynd i wneud y sesiwn yma ydy... Da chi'n gweld am Elvis Presley? Da chi'n gweld am yma? Fo oedd y brenin y rock and roll. Oedd o'n cael ei ddyn. Hwg, a burning love. Gofydd mam neu dad, neu enwedig nines neu tais, yma hynna, fydden nhw'n gwybod bod i Elvis. Fi'n siŵr bod nhw'n dod yn dawnsio Elvis Presley. Anyway, fo oedd brenin rock and roll, ac oedd o'n rili licio'r ukulele. Un o'r ffilms fwyaf enwog y gynfod, Blue Hawaii. A dyn oedd o'n chwarae fo dweud, Blue Hawaii, Blue Hawaii. Da ni wastad yn canu Elvis yn Cerddorfa Ukulele ni, da ni wastad wrth yn bodd am. Na chi, ffaith diddorol. Reit, felly fi mynd yn ôl at y wers, oce? Mae gen i gwpl o funudau ar ôl chi. Cod yma, oce? Hwn di'r anoddau, da ni eisiau 3 bys i wneud hwn. 3, oce? Gan i weld hynna gennych chi? Wiggle it. Just a little bit. 3 bys, oce? Bys canol. Ar yr un sticker glas gwylod na fanna. Okay. Bys top, bys 1. Ar y sticker glas. Ar y top fanna. Sorry, bys canol ar un gwylod. Hwna ar y top fanna. Ac yn olaf i wneud y triongl bach glas na. Da ni'n rhoi y bys modrwy na, okay? Hwna. Bydwch y poeni os da chi'n cael traffodd fo. Da ni angen practisio hwn, okay? Da ni angen practisio fo, okay? Fyddai galw hwn yn bys modrwy, ond dwi'n cymryd bod yna lot o blant yn sbio hwn felly. Fyddwch chi'n mynd i prodi na fyddwch. Dim eto. Okay, felly hwnna dyn ni chwilio amdano fo. Y triongl bach hapus na, okay? I wneud y G, i wneud y G. Triongl bach glas. Okay, gai just trio hwnna hefo'n gilydd. 1, 2, 3, a... Okay, paidwch o poeni os dwi'n swnio chydig bach yn dodge. Ac yn ôl i gwyrdd. Okay, da ni'n trwydd yn y gyd wan, okay? Gwyrdd. I'r melyn. 2, 3. Go i'r coch bys un i lawr. 2, 3. Trapiwch eich gwylo hefyd. Gwylo? Tapiwch eich traed glas. A darfod ar y gwyrdd. Gweld gymaint o sŵn da chi'n gallu ar y gwyrdd na? A stop! Yes, da iawn chi, brilliant! Na chi wedi cael gwers cyntaf i'r ukulele. Mae'n dangos faint o hawdd da ni'n gallu pigo fyny'r ukulele a chwarae chydig bach o gordia, cael rhyw fath o sŵn o fo.
So, be dwi eisiau chi wneud wan ydy practisio hwnna, ymarfer o, just pigwch rhyw ukulele, cadwch o mewn lle lle chi'n gallu gafel anna fo, okay? So, os di yn ystafell rhyw, os di o'n ystafell wel i chi lle bynnag, okay? Just bod o yna, bod chi'n gallu pigio fe fyny. Okay? A bod chi'n practisio wan, a dyn fydda i nôl erbyn bora dydd Iau, yr un amser am hanner awr di 10 yma ar y sianel, okay? Felly gnewch yn siŵr, rwch siŵr bod chi'n barod a wedi tiwnio'r ukulele fyny yn barod i fynd. Achos erbyn bora dydd Iau, da ni eisiau trio cwpl o ganeuon, okay? Felly cyn i fi adael, mae gen i cwpl o beth o ddeud, tan ysgrifiwch i'r sianel YouTube, okay? Mae hynna'n really pwysig i fi. Okay? A ni gyd, so bod chi'n just yn like efo, tan ysgrifio, so bob tro mae'r fideos newydd mae'n dod i fyny, da chi'n cael bing, bing, okay? So, a dwi'n gwybod bod chi yna. Wrth gwrs, hoffwch o, os da chi'n licio, gobeithio bod chi'n mwynhau y wers. Hefyd, dwi eisiau clywed gennych chi hefyd, be da chi'n feddwl o'r wers, be da chi eisiau ella dysgu'n y dyfodol, unrhyw gwestiynau sgennych chi neu rhywbeth da chi ddim yn ddall, okay? Ac yr peth olaf ydy, diolch yn fawr iawn i chi, ac cadwch yn saff pawb.